إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха бакъ шуьга весет до аса Делах кхерарций, Дала муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. ХӀунда оьцу хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда? Дера оьцу шаьш мича боьлхуш бу хууш, шайна хӀун оьшу хууш, шайна хьалхахьа хир дерг хӀун ду хууш. Цунах шаьш тешаш долу дера а, шайна и пайденна долу дера хьаоьцу. Цундела вай даима вовшийн дика хӀума дага а доуьйтуш, цунна тӀехь даза а довш, вовшийн вон хила долуш долу хӀуманна тӀехь, зене хила долуш долу хӀуманна тӀехь само а еш, цунна букъ тухуш, гена а долуш, некъ беш хила дезаш ду вай, Дала царех а дойла вай. Вай дуьнен чохь дехачу заман чохь вайна массарна а ирсе ваха лаьа. Доьзал кхиъчу заман чохь даима иза доьзална массо а хӀума хилийта лаьа вайна. Ӏадатехь даима адам кхиъчул тӀаьхьа шена оьшуш хила долуш долу хӀума а лохуш, шена оьшуш хила долуш долу хӀуманна тӀегӀерташ ду адам. Бакъду, хӀокху дуьнен чохь вай хан-зама йоккхучу дийнахь баккхийчаьрга хьекъал ду, жиманиг воккхачо Ӏамош Ӏадат ду. Оцу жимачунна а пайденна хила долуш долу хӀума хьалхе дуьйна Ӏамо дезаш ду. Цунна зене хила долуш долу хӀума цунна Ӏамо дезаш ду. Шена пайденна дерг цуьнга хьаэцийта, шена зене дерг цуьнга дӀататтийта. Уггар коьртаниг хӀокху дуьнен чохь вай дехачу заман чохь стеган, адамийн Делаца гергарло хилар уггар даккхийчарех ду. Уггар даккхийчарех ду цуьнца гергарло ца хилар. Шиъ и дуьхь-дуьхьал догӀуш, ма доккха хӀума ду иза. Делаца гергарло хилар доккха хӀума ду, цул доккха хӀума ду и Делаца гергарло хила йиш йолушехь, и ца хилар, и дӀатасар, и хилийта йиш йолушехь, цуьнан бала а боцуш а, чохь берш вовшийн само а ца еш, Ӏад Ӏар. Хаза нехан санна доккха хӀума ду иза. Бакъду, вай дахарехь Делаца гергарло вайна дезаш хилча, ша тӀедогӀуш дац иза. Стаг ша лаха дезаш ду иза. И Делаца хила долуш долу гергарло. И Делаца хила долуш долу гергарло ахь само ца яхь, хьуна хир долуш дерг, Дала боху Къуръан чохь: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Дела хьехавар дӀакхетта хила волуш волу стаг, букъ тоьхна, и Ӏадитина, Дела ца хьехош, некъ беш хила волуш волу стаг а, оцу стагана а АллахӀ Дала а улле цуьнан накъост а вина, даима цуьнан царний, цуьнан доттагӀа а хилла лелар долуш шайтӀа хӀоттор боху. Ай, цуьнан даима уллехь шайтӀа ду цуьнан, Дела хьехош вацахь. Цуьнан накъост шайтӀа ду, цуьнан гӀонча шайтӀа ду, и тӀетовш верг шайтӀа ду. Ай, даима вай Ӏехо лууш, вай тило лууш, вайна тӀехь болх беш ду и шайтӀа. Нагахь санна Дела хьехош вай дацахь, вайна уллехь шайтӀа ду хаа дезаш ду вайна. Цул тӀаьхьа боху кхечу аятехь Дала: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Мила валахь Дела хьехавар дӀатесна хила волуш волу стаг, оцуьнан дахар ма чӀогӀа эшаме ду боху. Ма паргӀат хир волуш стаг вац и дахарехь боху. Мела дукха цуьнан хӀума далахь, мела дукха бахам цуьнан балахь, оцу стеган ирс долуш вехаш вац иза. Холчохь хир ву иза, сина паргӀат хир вац иза. Сина кхача бац цуьнгахь, сина кхача бац цуьнгахь, даьхница хуьлуш бац сина кхача. Даьхницани хуьлуш бац кхидолу хьуна эхартан оьшуш хила долуш долу, хьан дегӀ тадеш хила долуш долу хӀумаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина: «ليس الغنى عن كثرة المال، ولكن الغنى غنى النفس». Хьан ахча, хьан бахам, хьан аьтто хилар дац хьуна хьо вехаш хилар. Хьо вехаш хилар ду хьуна хьо хьан син паргӀат хилар аьлла. Хьо хьан син паргӀат хилар, мел дукха нах бу тахана дуьнен чохь шорта аьттонаш болуш, син паргӀат боцуш. Хьан син паргӀат веш верг Дела хьехавар ду. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», боху Дала Къуръан чохь. Дела хьехаварца ца хуьлу тӀаккха деган паргӀато боху. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дукха шена тӀе куьг хьуш берш, самоубийствош еш берш, уггар беша болу нах бу боху. Аьттонаш дукха болу нах бу боху шена тӀе куьг хьуш берш. Син паргӀато яц цаьргахь. ХӀара са хьенан карахь ду? АллахӀ Делан карахь ду. АллахӀ Дела реза волуш волу хӀума хьоьца хилчий бен, хьан са паргӀат хуьлийла дац. АллахӀ Дела реза волчу кепара ахь гулдина и даьхни далахь, хьан са паргӀат хир ду. АллахӀ Дела реза волчу кепара хьо даржехь валахь, хьан са паргӀат хир ду. АллахӀ Дела реза волчу кепара хьо вижар-гӀаттар далахь, хьан са паргӀат хир ду. Амма бакъ ду, хьан дерриге дуьне хьан долахь далахь, берриге а хьайн лайш болуш санна ахь бацош балахь, нагахь санна хьан Делаца гергарло дацахь, хьан сина паргӀатан хир волуш вац хьо. И сина паргӀато Делаца бен хуьлийла йолуш яц. ТӀаккха вай и хууш хилча, вай даккхий ду, вайн хьехамашкахь хезаш ду, чохь кхуьуш хила болуш болу кегийнаш, оцунна кеч муха ца бо вай? Оцунна царна Ӏама муха ца до вай? Царна уллехь хӀун дича шайтӀа хир ду, царна хӀун дича уллехь шайтӀа хир дац, хӀунда ца Ӏамадо вай цара? Дахар ирсе хилийта, дахар пайденна хилийта, стага Дела реза волчу кепара некъ беш хила везаш ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة». Мила валахь, дика Ӏамал-Ӏибадат деш волу, боьрша стагех, я зудчунах, бусулба а волуш, дика Ӏамал-Ӏибадат царна къахьоьгуш верг, оцуьнан дахар а тадийр ду боху, пайденна хир ду цуьнан, طيبة, ай тӀаьхьало йолуш хир ду цуьнан иза. Тахана дуьнен чуьра дӀа ма ваьллина, кхана къемат дийнахь карор долуш хир ду цуьнан, ша дуьнен чохь цо яьккхина хир йолуш йолу хан. ХӀунда ю? Дела реза волчу кепара цо некъ бина дела. Дела реза волчу кепара Ӏамал-Ӏибадат цуьнан хилла дела. Оцуьнан син бала а хилла дела, цу тӀехь некъ беш и хилла дела. Стаг ирсе хилар хӀара ду, стаг ирсе хилар и ду бохуш, дуьнен чохь массара а ирсе хьокъехь хӀумаш дагардо, амма бакъ ду, цхьа хӀума ду-кх стаг ирсе веш верг. Делаца гергарло хилар. Цхьа хӀума ду-кх стаг дакъаза воккхуш верг, и Делаца гергарло ца хилар. Ма доккха хӀума ду, тахана дуьнен чохь Дала стагана доьзалхо вала а велла. И доьзалхо шена веллий хууш, и доьзалхо шена а, иза доьзалхочун пайденна, ламаз а долуш, марха а долуш, дуьнен чохь и доьзалхо кхиавар гӀиллакхехь оьзда, ма доккха хӀума ду иза. Ма цуьлла доккха хӀума ду, Дала и шена велла хилла волуш волу доьзалхо, и шена, и шен доьзална пайденна ца кхиош, хӀо дуьненна хеца Ӏада а витина, шайтӀан кара а вахийтина, даа а деш, мала а деш, и чохь доьзал кхаба а кхобуш, и хиийтар, ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха хӀума ду тахана дуьнен чохь ишколехь дика дешар, институт яккхар, Ӏилманаш Ӏамадар, Ӏилман царна гергарло хилар, ма доккха хӀума ду иза. Оьшуш хӀума ду вайна иза. Делахь цуьлла доккха хӀума ду-кх оццул Ӏилманаш Ӏама а деш, динца долу хӀума дӀатасар, Къуръан деша ца Ӏамадар, бусалба динехь хаа дезаш хила долуш долу хӀумаш ца Ӏамадар, ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха хӀума ду, Къуръан деша Ӏама а дина, Къуръан деша хаа а хууш, дуккха а хан-зама и Къуръан деша а ца доьшуш, Ӏада а дитина, и Къуръан дӀа а ца доьллуш, и тесна дитар, ма цуьлла доккха хӀума ду. Ма доккха хӀума ду стаг вехачу заман чохь шен лулахь ваха хууш, шен лулахь болчарна царна хаза гӀиллакхехь волуш, шен лулахь болуш болчу нахана новкъарло йоцуш стаг ваха хаар, ма доккха хӀума ду иза. Ма цуьлла доккха хӀума ду оцу шен лулахошца царна тара ца валар, цаьрца ваха ца хаар, оцу шен лулахошна гатто яр, церан хьакъ эшадар, некъахь дӀабоьлхуш болчу нехан хьакъ эшадар. ДӀасалелаш хила болуш болчу нахана дӀасалелаш болу некъ эшабар. Шен кӀетте тайо ша бохуш а, асфальт тӀекхаччалц шен кӀетахь бетонаш юттуш а, нахана дӀасалелар бала а боцуш, шен кӀеташ кхайлар а ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха хӀума ду иза, шен кӀетте хаза а йина, та а йина, шен машенаш нехан кӀетта дӀахӀиттаяр. Ма доккха хӀума ду иза. Тахана вай дала дезаш ду. Вайна муьлххачунна хаа а хаьа, ша хӀун лелош ву. ХӀокху дуьнен чохь вай ламаз дарх, вай марха кхабарх, вай суьлханаш хьийзадарх, вай йина йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат кханалерчу къематан дийнахь терзан тӀехь вайна пайденна ца каре йиш йолуш ю, хӀокху дуьнен чохь вай лелош хила долуш долу хӀумаш нийса дацахь. Вай маьждиге эхарх, вай Ӏуьйкъана гӀиттина вай ламазаш дарх, и дерриге эрна хуьлуш довзуш ду-кх иза. ДоӀа деш заман чохь вай баккхийчара даима дагардечийнахь: «Я АллахӀ, везан Дела, ял йоцу ялхо ма де ахь тхох. Ял йоцуш ялхо ма де ахь тхох», олуш дешнаш дар дагадохур ду дукхахболчарна. ЧӀогӀа дагахь лаьцна суна уьш. Масийттаза хьагӀ а дина ас иза. МаьӀна хӀун дара цуьнан? ХӀокху дуьнен чохь Ӏамал-Ӏибадат да а дина, къахьегна, ламазций, мархиций, сагӀиций, кханалерчу къематан дийнахь и дика Ӏамал-Ӏибадат терзан тӀехь хир йоцуш ер ду-кх иза. ХӀунда йовзуш ю иза? Дера хьо нахана декхар волу дела. Ахь нехан эшина долу хьакъаш бахьана долуш, хьан дӀаяла езар йолуш ю иза. Цундела ял йоцуш ялхо хуьлу цунах тӀаккха. цунах ларде ахь бохуш дехар дора. Доккха хӀума ду иза хаза нехан санна. Доккха хӀума ду тахана, ша кхиа, доьзалхо шена пайденна, и доьзалхо ийманехь хилла кхиавар доккха хӀума ду, цул доккха хӀума ду, и да-нана деллачул тӀаьхьа иза доьзал и да-нана дицдалар. Оцу шен ден-ненан каш тӀе ца вахар, оцу шен да-нанна сагӀа ца даккхар, оцу шен да-нана диканца веха ца бехар, хӀора денахь лахара барамехь 5 эзар мукъане ламаз тӀехь шен ден-ненан цӀарца деха ца дехар, и доккха хӀума ду хаза нехан санна. Тахана хӀара дахар минот аьлла дӀадер долуш ду. ХӀокху дахар чохь стага ша ирсе долуш вехаш ву-вац хаа лаахь, ша ирсе долуш вехаш ву-вац хаа лаахь, Ӏеламнаха цхьацца билгалонаш царна дийца а дуьйцу. Тахана царех цхьадерг хьаха а дийр ду вай. ШатӀиби олуш цхьа Ӏелам стаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах. Цо билгалдина: «من علامات السعادة على العبد». Лайна тӀехь и лай ирс долуш ву-вац хуур долуш йолу билгалонаш ю хӀорш аьлла, билгалйина, охьаялийна, цхьа ворхӀ билгало ю цо. Хьалхарниг: تيسير الطاعة. Оцу лайна Ӏибадат дан санна цуьнан атта хуьлуш далахь, и Ӏибадат дан самукъа долуш валахь, и Ӏибадат далуш валахь, и Ӏибадат деш валахь, цу тӀехь къахьега и лууш валахь, билгало ю хьуна боху и стаг ирс долуш хилар. Цул тӀаьхьа: موافقته السنة في أفعاله. Нагахь санна цо ша лелош долу белхаш тӀехь, шен Ӏамал тӀехь, цуьнан Ӏамал-Ӏибадат суннатехь йогӀуш елахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хилла долуш долу хӀуманца вай даима хьехамашкахь дуьйцуш ду, хьо хьалагӀаьттича, хьо дӀавижжалц ахь мел лелош хилла долуш долу хӀума Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь дан йиш йолуш ду вай. ХьалагӀаттар, тӀе бедар йогӀар, аравалар, чувалар, хӀума кхаллар, хӀума яар, охьайиллар, аравалар, чувалар, гергарчаьрга вахар, неӀ дӀаеллар, дӀачӀагӀар, хьаттал аравахар, цӀано яр, массо а хӀума хьакъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀума ду. Хьо уьш лардеш ву-кх, цхьацца Ӏамош Ӏама а дина. Денахь цхьаъ бен ца Ӏамийча, шер чохь 365 суннат Ӏамор ду вай. Нагахь санна хьан дахар, хьан белхаш суннатца богӀуш бу-кх, тӀаккха ирс долуш стаг хилар хьо билгало ю хьуна боху. Цул тӀаьхьа боху, хьо ирс долуш хилар билгало ю хьуна: صحبته لأهل الصلاح, нагахь санна хьан уьйраш дика нах балахь, Делаца гергарло а долуш, Деле а везаш, хьарам-хьанал къаста а деш, бусалба динца бала а болуш, эхарт а дезаш хьан уьйраш елахь, тӀаккха хьо ирс долуш стаг ву хьуна боху. ХӀунда аьлча ишттачара хьо галваьлча, хьо юха озор ву. Хьан ледарлонца хьо цхьа дика хӀума ца деш Ӏаш валахь, хьоьга дойтур ду дика хӀума. Хьан уьйраш дика хилча. Хьан уьйраш дика ца хилча, хьо диканиг дан гӀертача, хьо юха ийзор ву. Хьо цхьа вон хӀума ца деш, хьо бухавала там болуш долу вон хӀума хьоьга дойтур ду, хьан уьйраш дика ца хилча. Цундела стаг ирсе вахарех ду цуьнан уьйраш дика хилар. Цул тӀаьхьа стаг ирсе хилар ду: حسن أخلاقه مع إخوانه. Оцу стага шен гергарчо, шен доттагӀашца, шен накъосташца хазачу и гӀиллакхехь хилар. И стаг ирс долуш хилар ду хьуна боху. Хазачу гӀиллакхехь хила атта дац иза. Вайн массарна а лаьа хазачу гӀиллакхехь хила. Хазачу гӀиллакхехь хила ши бӀаьрг сацо беза, мотт сацо беза, лег ларда а деза, куьг ларда а деза, ког ларба а беза. Хьан хиларх тера нахаца дӀахила а ца веза. Айхьа деш хила долуш долу хӀума цо хьайца дийр дацахь, и гӀиллакх цо лелор дацахь, ахь и дӀалелийча хьуна ял луш верг Дела вуй хууш, цуьнгара баркалла а ца хьоьжуш, хьуна дуьхьал лелаш хила волуш волу стаге баркалле хьо хьоьжуш валахь, хьуна ял хуьлуш яц. Хьо нагахь санна Делан дуьхьа лелош ву-кх иза, тӀаккха ахь и дӀалелийча хьуна цунах ял хуьлуш ю. Нагахь санна хьо баккъала хьан гергарчара, хьан накъосташа хаза гӀиллакх долуш ву-кх хьанех аьлла, хьо цӀе йоккхуш ву-кх хьо, тӀаккха хьо баккъала хьо дуьнен чохь ирс долуш некъ бечарех ву хьуна. Цул тӀаьхьа стаг ирс долуш дахар ду, дас гучудоккхуш дерг ду боху, بذل المعروف للخلق. И стага нехан гӀуллакхаш кхочушдеш ву а вац, нехан гӀуллакхе хьажарх самукъадолуш ву а вац, шега далуш долуш долу нахана накъосталла деш ву а и вац. Нагахь санна шега болуш болу пайда шегара нахана схьаболуьйтуш и валахь, нехан гӀуллакхе хьош и валахь, нахана накъосталла деш и валахь, билгало ю хьуна ирс долуш некъ беш и стаг хилар боху. Цул тӀаьхьа اهتمامه للمسلمين. Стаг ирс долуш дахарца дӀахьуш ву хьуна, нагахь санна массо а бусалба нахаца цуьнан бала балахь. ХӀара-м тхох вацара, хӀара-м тхан вацара, хӀара-м тхан тайпана вацара, ле хӀара-м нохчи вацара, ле хӀара-м тхан юьртара вацара бохуш а, шена гергара хетачуьнга кхечарна тӀехь толош и нагахь санна и валахь, ирс долуш вац. Ирс долуш дера ву массо а бусалба нахаца цхьатерра хила гӀерташ верг, бала берг. Кхечу пачхьалкхехь бен и хьал дацахь, Бусалба нах балехь балахь, лахара барамехь ши куьг хьала а айбина АллахӀ Деле дехар. Езачу хенахь, марха достучу хенахь, Ӏуьйкъана гӀаьттинчу хенахь, Къуръан дешначу хенахь, хӀокху дуьненан юкъара гӀуллакхана, хӀокху дуьненан дов дехьа йистехь болу бусалба нах балехь балахь, и балехь болу бусалба нах хьахош, и доӀа деш, цаьрца бала бош, и боьхуш валахьа, и стаг ирс долуш некъ беш хилар билгало ду хьуна боху. Цул тӀаьхьа ворхӀазло билгалдина, стаг ирс долуш дахар дӀахьушчарех ву хьуна, مراعاته لأوقاته. Нагахь санна Дала шена елла йолу хан, иза хьесап деш дӀахьуш и валахь, ирс долуш стаг ву хьуна боху. Доккха ниӀмат ду и хан. Доккха ниӀмат ду и хан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعمتان مغبون كثير عنه الناس». Дуккха ши ниӀмат ду пайхамара билгалдина, дуккха нах шена гӀопал бу аьлла. «الصحة والفراغ», أو كما قال. Мукъалла, могушалла. И мукъа хан даима хуьлуш яц, и хан даима хуьлуш яц. И хан ларъе езаш ю, хан Ӏалашъе езаш ю. Оцу хенан чохьа, шен цхьа хенан чохьа лардеш лело дезаш хӀумаш ду. Нагахь санна и хаа а хууш, оцу шен хенан хьесап деш ву-кх и стаг, тӀаккха ирс долуш дахар ду хьуна цунах. Тхан хьехархочо алара, тхо доьшуш долчу хенахьа, шуна Ӏамийча Ӏемаш далахь, цӀе еш Ӏемаш верг хуьлу, иттуза еш Ӏемаш верг хуьлу. Нагахь санна шу дӀахӀоттийна расписание йолуш, шу цхьа низамехь доьшуш дацахь, шу шайн хенна пусар деш шу дацахьа, цӀеллиг цӀа дешна нах хир дац шух. ЦӀеллиг цӀа кхетам болуш Ӏелам нах хир дац шух. Шайн хенан хьесап делуш, шайн хенан пусар делуш, и хан ларъеш, екъа а екъий, шен-шен хьолана а хьажош хилалуш олий алара. Доккха хӀума ду хӀара хан. Делахь хьуна хьесап дан хаа дезаш ду-кх. Иштта хӀокху дуьнен чохь вай дехачу заман чохьа стаг ирс долуш хила йиш йолуш ву, стаг сема хилчарна. Дала и доьзалш вай хӀокху дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу заман чохьа ирсе дахар лолой вайна. Вай деш хила долуш долу массо а дика хӀума вай маттехь ала дага а догӀуш, ала вайна дицделчий доӀанца Деле даима вай белларш беха а боьхуш, вай сагӀанехь, вай Ӏамал-Ӏибадатехь кхача йиш йолуш дерг вай беллачарна кхачош. АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь и вай белларш вай Фирдовс ялсамани чохь цхьаьна а тохийла. والحمد لله رب العالمين. آمين.